Coj nej mus saib txiv qaum na. Cov txiv nkaus taw no noj saib. Los, los, lawv hais 1 kis lus pes tsawg ne? อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ โลละ 100 โลละ 100 1 กิโล 100 1 lus, 1 lus 100. Ok, yuav qhov qhov na. Yuav cov pem na. Yuav ob lus. อันนี้ 2 โล อันนี้หวานใช่ไหม หวานกรอบ หวานกรอบครับ Yuav ob lus. Noj txiv muab muab no na. Yuav ib lus cov ntawm koj ces yuav ib lus cov txiv txaij txaij tod. Ces ib lus txiv lwm tsib, ces ib lus. Peb tab tom yuav txiv no na. Xav los nram kev, xav los tom no. Cov txiv no. Ub, ib txiv lwm tsib no cas ntxim qab lub na. Ntshe cov niag no ntxim qab dua pob los. Ces yuav 1 kis lus. Kim dhau los? Los kim tshaj li los? Kim tshaj plaws, kim tshaj plaws ces nyob qhuav 50, 80 no mas thiaj kim os. Ua yog. Kuv xav tias ntshe kim kim ces qab heev no. Ok, yog ces yuav 1 kis lus maj las yas. Ces cov no ne, puas kim thiab? Los.